Ya da agresif bir cerrahi yapmam lazım sizin. Burnunuzu ameliyat etmem lazım. Hatta robotik cerrahiyle dil köküne kadar inerek küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademciklerin orası, büyük dilin arka tarafındaki dil kökü. Bunları benim ameliyat ederek düzeltmem gerekiyor. Bu ameliyatı biz çok sık yapıyoruz. Sizi sağlıklı, sıhhatli şekilde uyuturuz, uyandırırız. Bunda bir sorun yok. Ama ameliyat sonrası gerçekten çok zor. Yani o bir haftalık, 10 günlük süreç minimum gerçekten çok ağırlı geçiyor. Ve o süreçte sizin kesinlikle kan sulandırıcı hiçbir şey almamanız gerekiyor. Yani aspirin, alkol, sigara hepsini bir kenara koymanız gerekiyor. Bir diğeri de o süreçte sizin muhakkak yumuşak gıdalarla beslenmeniz ve diyet yapmanız gerekiyor. Bahaneyle o süreçte hastalar kilo da vermiş oluyorlar. Geçen hafta Almanya'daki hastam gerçekten bambaşka bir insan olmuş. Yani o 6 kilo, 7 kilo, 8 kilo da vermiş. Yüzü düzelmiş, rengi düzelmiş, hepsi düzelmiş. Ama cerrahinin de böyle zorlukları var. Ve ameliyattan sonra